Diphu Diocese Karbi Catholic Nimarli Asong ningkan asek ameipi Sojong Christ the King Parish along mesen pen peman pon. Bithung Rengthama constituency keparlo Sojong pu adim along Don Bosco School pathu aklam alongsi aningkanvang thakthak ason DDKKNA ameipi peman ponlo. 33 angdeng DDKKNA ameipi kepaman pon ahut mondoli alamjir, kekroi amo, lapen inut ani mate apei atum a-ot adur keme kechok alam heihui le kethan chot kali. Bonta ason ason pei atum kethek nangji ason ason kachepate heihui ta padopon. Tuva e kethan, Bible alamthe karju pen kethak, lapen Arnam alonjir pen kekan heihui ta peman pon. Lasonsi moning 2026 aningkan Diphu along amatsi laso ameipi ingdeng 34 abaha aphan peman ponpo puta meipi kepado pon ahut lamrai dengpon. Aphrangsi akaporhi. Kethan mek abang Amos akitap pen kaporhi. Amos angdengpi 6, angdengso 1, 4, 7 an alam. Nangtum Zion arongsopi angbong kedo kacheparengme atum, thangta sung nangne, boi nangne pu kachematha pen Samaria havar kedoprong atum, Israel angbong akethe akeding atum, nangtum Israel arat atum aphan bidi sore kipi atum, nangtum nohokdet ong. Ingnar aso apahong athak. Hemphu nanglitum along pedonang. Luke ketok abirta keme kangthir pen kaporhi. Ke-ersip lapen kangdukni ape chipindengsi arnivang kecho kacheparengme akiripo inut do. Alangli pei anghap along abang bithe amek angse Lazarus pu inut keduk amonit do. Alangli hala kiripo atebul pen keklo a-an chore pen apok chepangkrangdun ingtunglo. La-anchot ta kali, methan atum vangsi alangli bang amek inglek riplo. Halabangso akeduk amonit thilo. Krohemtun Ovelir alo kangpu ajaimek pemanpon. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chokihola Havarmoi Kro arong along akehai Holiram Kro ahem along Chiti niphai 29 arni adap porphai 10 pen pangchengponsi lothui kangpu ajaimek pemanpon. Lasonsi khei kangthim along kurjon kedokok asonsi alanglitum aphusar phisar angthun kachiniji aphan pura Ovelir alo sapalo. Lasi Chiti niphai 29 arni adap anke laso alothui kangpu ajaimek pemanpon longlo. Ove throksi an chingthum damsi mesen pen aphrangsi aphong alothui mate first edition anke lothui ingpupon longlo. Bangso amei along Sarvan Kro si mei chephemphupon. Lapen alohi kepachini asai ke akehai Haising Kro si dengpon. Mei kepha apalamthe abang ke Sar Joysing Kro si thanpon. Krohemtun alothui kangpupon abang ke akehai Arun Kro SGB pensi ingpuponlo. Alohi aman pen kachetongdun abang akehai Polus Rongphar, alangli pensi jumesen lapen ning chekrong alam thanpon anparta lo ketok lapen Krohemtun alothui aphan ke Krohem asor aripi mate amoi arbunglo puta thanpon. Lasi mo mo ta pareng sap nangpo puta thandun. Kadokave ajaimek petangpon-et aphi meiphu pen kachoro alamthe thanponsi kachetong arat do-an pen an isan choponsi mei prat long pamelo. La pini ladak kachingrumpon athepi alam ithe theni ningje pon ninghang. Pini ladak nelitum Chokihola Moi Kro arong, nelitum laso amei matangte asai kedengpon lake lapulo. Nelitum ajir dingklui pen ningkan isi hini aphrang pen nelitum isi akhei bate isi kopulo, ove tin nelitum chetengne pon-et lasonsi neli theklong lasi. Nelitum konat pen koso aro pensi nelitum aphu, koso aphu pensi nelitum laso angthun vangjir non nelitum la-an ove kedolong ma. Lahai nelitum chematha damsi nelitum kematha parsik ponsi nelitum laso chingthum ponsi, inut anut pen charju ponsi nelitum ketap ningkan hini pen cheng ponsi pining an pachun ponlo. Laso aketap nelitum kechok dam lim lapu kali setame nelitum kethek an kachini an ke nelitum charju charju pensi nelitum labangso haphu moidang inutvet aphu pen asomar bang kethom maha kethe maha so lapen hup. Lapen lapen aphi adunthu ove kethom angthun lahai ta nelitum ingthum ponbomsi non nelitum an bang ke ove pho an abangphu atumlo. Ban neli ove pho an nangkechok abangphulo. Lasi lason thakthaksi nelitum ingthum ponbomsi ove isi pen ove hini, ove kethom, ove phli, ove pho, ove throk, ove throksi an nelitum kachingthum matangte kiri tarlip amen kelong an ke so ang ingjir punon korte punon phu di angton pen nelitum plengdamlo pusi nelitum isi aketap matangte isi la Krohemtun a-ove lir pu nelitum kulop a-book mate aketap bonda ponlo, lasi pini ke nelitum laso aketap opening ponlonglo, si isi pen bang ning aronglo. Nelitum mo kechokche kali li-an bang ke mo next edition ako pachok ponthupo lapen ako non ke pini pen danglok alangtum kachi-en kachido atum ta doji, ako alangtum ilitum asomar ta doji, laso angthun abang ke nelitum ladak an le kangtonkokji kali. Lasi la mo next edition ningkan pho aphi lone ningkan kep aphi lone nelitum ako la Kechokche kelele dam ason along do-an setame nelitum chepakeng ponji. Lasi pini abang penang an armu nangchetongdun. Lasi isi choro lo ladak nelitum akro atum, ma nelitum angjir atum, nelitum ani atum setame penang an ajir keding pen nelitum kedo palongka pen ajoine nelitum kachechini do, chinine do. Matangte kopulo, nonsi ako kachilir damthu nangji, komat aro loma, komat koson loma kachehang nangji ta lason dokok. Lasi pini pen abang nelitum laso kitap pen ajoine non abang abangphutin setame alanglitum kelang pen konat aro, abang aro loma, matangte komat angjir loma, konatsi kele loma, konat ahem loma, nelitum lason kangketok jir pen do lasi. Laso kitap pen nelitum penang an ale doji. Lapen ako mo non dak penang an nangchetong do abangphu mate akorte atum ta do, alanglitum setame lason klem ponte mesenji pusi neli ningthelo, lasi la-an pensi neli lamthe ta ingtonkoklo, kardom. Nelitum Kro Nihang, Kro Hemtun, labangso Avelir amei doponlo, pen pini ongdung atum nangcherapdunlo, si ke kadokave chetong atum an aphan ta kero piparpiklo, lapen media akehai atum aphan setame ning aklong pen kero piparpiklo, alanglitum pen nelitum labangso amei dorapetlo, lapen alanglitum aphan ningthelo, labangso Avelir kechengsi angdeng alam mo heihui setame Karbi Anglong arat setame nangchinidunpo, lapen lam do-an setame nangthekdun longpo pen apo ning kethe pensi alangtum pen ta phaponlo, lapen alangtum aphan kepha ateng pen nangchetongdun apot ning aklong pen alangtum aphan ta kero piparpiklo. Pining ke nelitum kechengsi angdeng lang, nelitum pechoklim ke thekthedet tahai lang, setame un-an pen bor-iponlo, lasi mo aphi ahutsi nelitum kepachoklimji aphansi nelitum ako chesikponlo, lasi la do-an pen nelitum pini pechunponsi ning arong chipilo, lapen nelitum arni ke-ong ako pen setame don porial kro pusitame nelitum chedam chevang thekthe, lapen porial chiri thekthe, bonseta pini labangso amei pen apot nelitum porial chetheklong sarlo, komat adim kondaksi kedo koson, la kadokave nelitum chetheklong lapen chini long apot ning aklong pen chehoklo lapen choro parpiklo. Ano. Neli Karbi arat kedo-an solangdo Karbi ilitum isi akhei aphan chepachini kangtung alamthe lapu helo. Atheke nelitum ladak Nilip constituency keparlo Chokihola pu isi Moikro arong lo. Ladak nelitum Kro Hemtun pu isi amei isi alothui kangpu aphansi, ji aphansi nelitum ladak kachingvai tang ateng kachepha pon nelitum padolo. Lasi pini nelitum ladak isi inut aphusar lapen inut pen aphisar pen angthun nelitum risi labangso a-ove asomar asomar atum konatsi kedo ma lapen amen koson ma lapen bang ko-an do ma labangso aphai nelitum kachiniji aphansi isi alothui kasonse pon dolo. Lasi labangso alothui kasonse tang nelitum pini kecheron re aphrang labangso alothui kangpu ponji aphan sitame lapusonsi nelitum apor si jong pondetlo. Lasi non nelitum labangso apor kejong pon un ahut along kachinghon pherangke atum sitame nelitum along labangso alam nelitum aphan nangkirim nangkebi ba nangpachethang pi ponji aphansi Karbi Anglong arat atum do-an aphan sitame alangtum pen ajoksi nelitum aphan nangpachethang pi ponpo. Lasi pini nelitum labangso alothui kangpu adim lake pini ladak Moikro arong. Lasi nelitum jongdamlo. Lasi neli ahin pen lapu-ansi kadokave kachinghon Karbi solangdo arat aphan sitame ning aklong pen chepachini pensi choningri pen chepaklangdunlo. La-an helo, kardom.